Ndikulandireni pano pa Mimbawa Television program yapadera-dera yomwe siku lero tikufuna tikambe zokhuza ndi phwando la ndakatulo lomwe likuchitika kuno ku Mimbawa Multipurpose Hall muno mu mzinda wa Blantyre kulimbi msewu wopita kwa Vumbwe kangofika pa Midima roundabout msewu wopita kwa Vumbwe ndi kuthyolo ndikuti kungoyenda pang'ono muona pomwe pali Mimbawa Studios komwe kuliso chiphwando cha ndakatulo siku la lero. Nde ine ndi Duncan Kaonga tifuna kuti tikuziwiseni kuti ine nthawi ilipo mkhoza kufika kuno kuti muzaone kuti siku la lero takonza zotani kuti ochita ndakatulo osiyanasiyana amdziko muno oziwikanso kwambiri. Nde siku la lero ndikhale ndi Kenneth Khondiwa komanso Hudson Chamaso amene atifotokozera ndithu kuti siku la lero atikonzera zotani komanso kambe kuti ndakatulo zikuyenda bwanji mdziko muno ena kumadabo kuti zangoti chikuvuta ndi chani komanso mwina anthu akhala chifukwa chani. Ndikulandireni makosana tambe kumene kwa Chamasowa komanso Khondiwa. Ine ndathokoza Ifesa ndathokoza wa ndamika takumanso lero pa 8 July 2024 koma tisanafike kuti siku la lero mwatibwesa zotani tiyambe ndi apa. Kenneth Khondiwa mwabwera kuno kuMimbawa kuti mupange ndakatulo anthu amakuziwani kuti ndino ndakatulo koma zimenezi zinayamba bwanji chidwi chinabwera bwanji kuti siku la lero zikamba kuti tikamati Kenneth Khondiwa ndi munthu amene akuziwika bwino ndi nkhani za ndakatulo ndikalekale kwambiri ndakatulo naziyamba kalekale tili ku primary mumadziwa pa assembly kumalemba basi chidwi nkumabwera kuti yayi munthu nende olemba nde kulemba kuno malemba mwina daily ndakatuloza komano kuti ndifike poti ndikanize zoti ndipite no ku studio ndikatulutse ndoti ndijama 2014 ndakatulono kuti kukalowa mu studio nditulutse anthu azimvera komano zolemba zoti kulemba kumasunga nde ndi zambirimbiri chidwi chinabwera bwanji kulemba chifukwa ambiri nthawi munayo kakhanya mata zingomenya kompira kati zipina kuma ndakatulo chidwi kunali kuvera anthu ndimakondovera wireless ndimakondovera wireless umavera ndakatulo makamakaso mthamene pa radio 1 then maamva anthu akulakatula pamene paja ndimachena ndithu madzulena lonse kanga makhala sande kuti isanidutse ndimamva inoko matani aja na nyamalikiti tiwatiwa na Michael Benjala nthawi imeneyo ndikamva kuja pamene chidwi chinabwerera kuti naneso ndikhoza kumachitesa ndikumayesera ndeni malemba kumapita mwina klasi muja apusisa kaluka muja olokabwera demo apite iwe kumalo katulira zako akati pa assembly paja amene ali ndi ma activities ena amathoka imba ine ndimapita ndakatu Chamasowa ino ulendo anokha otani zinayamba bwanji ndachita chidwi kwambiri ndi imene amafotokozera nzanga Kenneth Khondiwa chifukwa anthufe timayenda mofanana chiyambi cha zinthuchi nthawi zambiri zimakhala kuti waona wina wake wakupasa chidwi iwe ndikutsatira zinthu ngati zimenezo. Inenso kunali ku primary nthawi imeneyo ndili ku Binoni Primary School ku Balaka kwathu kwa Zalengera ku Binoni kumeneko kunali mkulu wina amene anali mwana wa a headmaster tingamutchoti Robert Tsegula amalakatula kubasi ndipo amalemba bwino nde bati tikamatsekera muja sinanga kumudzi kumakhala ma activities osiyanasiyana sindikuziwa ntawuni muno koma nthawi imeneyo timatero kumakhala ma activities osiyanasiyana nde amakonda kulakatula ndinakhala naye chidwi ine ndikulemba soyanga ndikukalakatula ndidalakatula nalakatula bwino anthu anadabwa kuti iwe ndikamba kumene kale kwambiri tukamba za mwina 1995 kale 95 95 ndakalekale kale kubasa tapita ku primary titachoka kumeneko primary no ya senior ku 78 ndebango omwe muno panaizi pano tinali ndi a headmaster ena aketimati amagombo ndamakonda kunduza kalakatule pa assembly mena akambira Khondiwa basi tumene zinayambira kenaka iyi simongolia bado kubwera ndende ya mizimu patidziwo kuchoka muli ku skulu mutamaliza muna skulu jani khairi yotani chidwi chimakhala pobe kuti ndizipitize mpaka tunena kuti siku la lero Chamasowa ndi household name kunkhani za ndakatulo zinali ulendo wakhala uli wotani. Ineyo mbali yawo lakatuli sindinayime pachifukwa choti nditapita ku secondary
ndi kumene ndinalemba ndakatulo langa imene anthu ambiri amayidziwa zochitika ku Mongolia ndikalekale ndakatulo nalemba around 2002 ndikalekale kwambiri for 2002 nimene ali form 1 ndiye ndimene nalemba zochitika ku Mongolia komano kuitulusa pa wireless ndimangolakatula ku skuluko wangitulusa pa wireless natulusa 2008 mene matulusa aba mwanga yoyamba ndiye ndapita ku college ndimapitirizaso zimene zichi mwamwayi ndangochoka kumene college namba kugwira ntchito pa wireless ndiye ndimapitirizaso program ya ndakatulo mwina ena kukumbukira ku Fulu FM 9 nditsokera pakamwa ndimapangaso program ndiye zinakhanga zili mmagazi ndikumakomanano ndi mashow anyamata amene amapangisa mashow akumatiitana basi tu kufika mpaka na lero kugamba za zimbale anthu munakumaona ngati kuti ndakatulo mangowerenga muna pakamozi pa stage paja basi zatheka zimatheka kuti mpaka kukhande album ndithu yokhazikika kuti iya ndakatulo zokhazokha mpaka so DVD jambo mpaka video mpaka ngati nene ndi zimbale ziwiri ndithu zimbaleso zoti nazitulutsa ndikuzipanga launch ziwiri zomvera pa ziwiripo paliso imodzi DVD kumene koso chimodzimodzi ineso mabamu alipo ndithu tili mabamu okwanira 6 mabamu 6 chimene timayitanira anthu ku mashow chimakhala chonena kuti pali ndakatulo zina amangomva pa wireless imodzi komano saziwa ndakatulo zina zimene ife tili nazo chifukwa mabamu ndi amenewo koma sikuti tinganene kuti anafikira mtundu wa Malawi tikhati kunama chifukwa alakatuli tilibe njira zenizeni zimene timatha kupanga distribute ntchito zathu nthawi zambiri anthu amangodalira ma WhatsApp omwemu komano tikapita ku show kuja timakhala ndi mpata kuti 10 minutes yako amene akupasa utha kulakatula ndakatulo zinazo anthu sakuziziwa anthu ndikumasangalala nazo mkozo mulimbikitsa kuti ali ndi luso la ndakatulo apitirize luso limene muli phindu kapena munthu mungamuuze zotani amene akutionera pano pa wachinyamata muna kuti wangoyamba kumene akuphokera kumene mungamuuze motani zokhuza ndi ndakatulo ku Malawi kuno tayamba nakhona bali ya phindu phindu lilipo phindu lalikulu munthu limene umalipeza mu art ndikuti umakhoti khumbo lako alikwaniritsa munthu ukalemba ndakatulo anthu ndikuikonda iwe umakhoti khumbo lako limene umafuna pa moyo wako lakwanitsidwa ndi khumbo lijalika kwaniritsidwa zina zimatsatira mwachisanzo ndoneno line ndina panga ko launch maaba mawiri so ndi launch yo ndangabwera ulere akalibira komanso ukakhoti iweyo wapanga walemba zabwino ndi ndi zinthu zabwino anthu sakusiya mashow ngakhale mabunga amene mabunga otuzoti talembe nani ndakakuzaje kuti yakuti tabwera ni kuti yakuti mudzala katule nde phindu lilipo ndithu phindulo limakhala upo iweyo ukakachidi ukalimbikira ndithu mwina kungonjezerapo ndikanatha kukamba zambiri koma mwina nthawi ndilipo koma phindu lilipo lochuluka ineyo ndikamba chitsanzo chimodzi chake chifukwa cha ndakatulo anthu amanditenga ngati katswiri wa chichewa moti kuntchito umene magwira ine ndikoti kumakhala zinthu zina zokuti afuna zikhale mchichewa zoke mchizungu zipite mchichewa amatipasa tatithandizeni ndoti ndikale ndikupanga chifukwa choti ndikupanga zimene zija makampani ena amadziwa pakhaniyo translation tampezeni chamaso apazoda kundipasa zinthu ndikupanga translate makampani osiyanasiyana amapanga translate zinthu zimene zijazo ndi ndalama zotibwesera ndalama kwa ndalama zobwera chifukwa chani chifukwa kuti anthu anatidziwa ndi akamva ndakatulo zathu mazala wachichewa kuchidziwa ndipo tikayankhula kuti chichewa ndi mwakuti sitimatsutsana nawo because amazoti awa kunendizo masa kugonjezera tikunena za chiwamba kuti ali ku USA wapita ku USA chiwamba chifukwa cha ndakatulo akapanga ndakatulo waenda kupita ku Nigeria wapita kuti sanapite kuti chifukwa cha China ati mina mabanga chiwamba ndi mulakatuli anapita chifukwa cha ndakatulo nde koza kuona kuti zaphindu ndithu kugamba za zolemba zomwe anthu timazotena muna maimba za uzimu ena maimba muna za secular timati za chikunja inu ndakatulo zimakhala motani tamende kumene Hudson kuti zimakhala motani kuti ungamalemba mmalemba zotani ineyo ndi malemba za mtundu nalonse malemba ndakatulo za chisoni ndakatulo za chisangalalo ndakatulo za seketso zoti tikufuna anthu angosangalala zingomba mmanja timalemba komanso timatha kulemba ndakatulo
za mabuku za uzimu zonsezo timalemba. Papa ndingopezerapo mwayi pang'ono pali anthu ambiri masiku anowa amene akumanena kuti ulakatuli unali kale panopa anthu mungopanga nthabwala. Ndikuwuzeni chifukwa chimodzi. Takamba za mashow timapanga mashow kuti titayipita kushow kuja inu yomwe alipita ndalama yanu pakhomo paja kukapinda mikono yanu kumamvera munthu wangokamba zininga zokha mpaka na kumapeto simumvapo kanthu khanga tira manu mwatayi koma timakupasani entertainment kuti musangalale muziwomba m'manja muchoke kumeuja kuti ayi tinali ku show. Ndakatulo zipo magulu osiyana-siyana ndenu yomakhala kuti mukudziwa ndakatulo zimenezo ndakatulo zina simukuzidziwa koma tini ndakatulo zoti timayika m'mabuku. Ineyo ndini mabuku ali ku secondary muli ndakatulo ndithu zoti za mabuku zochakuka timapanga zimenezo akulu awaso ndi chimodzimodzi. Woti ndichi takamaphunzira amaphunzira zina zoti mnalimba ino. Ko basi ana skulu wakuza kuyikira umboni maka awawa aphunzira zaka za 2014 15 16 mwina mpaka na pano. Pali ndakatulo zina za chichewa zina za chizungu tili ndi buku ku secondary The Familiar Stranger English literature anthu akuidziwa akaone pachikutiro paja nalemba ndine buku amene isi chifukwa cha ndakatulo zinthu deti kamati mulibe phindu mangokhala kuti anthu sakudziwa. Zaka za 2014 2015 2016 pamenepa ndakatulo zinabeba kwambiri ku Malawi. Timaona anthu chichose mashows nthawi imene angaphulika kwambiri anthu timazodi Hudson Jamasowa Khondiwa Chiwamba anthu ambiri munazaziwika kwambiri zaka zimenezo. Muna chaka ngati chimenecho ngati niyo andakatulo munachiona kuti chinali chaka chotani komanso kumbali ya ndakatulo Malawi kuno pamenepo zinaziwika motani kuno ku Malawi. Ndi amene wanenera Hudson ndi chaka chimene mwina no mashow ajana zakangati asintha anthu kupita ku show kuti show ya anthu yandakatulo zokha basi kumene ndikunena pano ndikumene Hudson amanena kuti anthu akapita ku show amapeza kuti akuseka akusangalala zimene tinazaona kuti zinthu zitu zimene anthu akutani akufuna chifukwa anthu mapereka chinthu kwa anthu chimene akutani akabwera Robert Chiwamba uja ndi ndakatulo zake zija udzafa ifa yowapo anthu kuseka akulu akabwera ndi kusimongoli kuti kumene konde ndi makuona kuti anthu akufuna izi ndi tinaza channel tinaza tenga zimene anthu akufuna zicha ndi anthu anatilondola ndi timakhala ndi mashow pambana kwambiri. Ndikumbukira ngakhale kunoko ku Mibawa tinapanga show the first show anthu anasowa pokhala pakati nawo pemphano ake kuti katengeni mafani kuli mafani anakatenga mafani kuti iyayi mukutentha kwambiri anthu atakhoma isapa mwamba kwambiri ndi mene timafuna kuti tingomva kaye kuti anzathu achokera pati ena ukamba kuti 1995 ena ukamba kuti 2002 mene kundomwe anaye kuti ayamba kupanga za ndakatulo komanso akulimbikitsanso kuti wachinyamata usamaone ngati kuti ndakatulo ndikuti foira kapya but mafuna kuti ngomva ka background kuti ilimota ndiyapati tingopumira pang'ono tikabweranso tione kuti siku la lero atikonza zotani kuno ku Mibawa Multipurpose Hall komanso kuti ngati anthu amene mutiona pakadali pano ngati muli madera ozungulira mupange motani kuti mufike kuno muzaone kuti phwando la ndakatulo kuti zotani siku la lero.
pamene mwangosegula kumene kanema ya mibawa ndi program yapaderadera yomwe tikufuna kuti tikambe zokhuza ndi phwando la ndakatulo yomwe ikuchitika kuno ku Mibawa Studios makamaka ku Mibawa Multipurpose Hall kuno ku Blantyre. Tukamba kuti mapo ake kuchoka pa Midima roundabout mkamapita kwa Vumbwe ku Thyolo ndoti kungoyenda pang'ono muona pati chikwangwa ncholemba Mibawa One Stop Mibawa Studios. pamenepo ndoti mukha kuti mwafika kubwera kuseriku, mukha kuti muzasangalala kapena kuphunzitsidwa komanso kuziwisidwa kuti mziko muno zinthu zikuyenda motani komanso moyo ukuyenda motani ndi alakatuli osiyanasiyana omwe akhale akubwera kuno ku Mibawa Multipurpose Hall. Nde tsiku la lero ndikucheza ndi alakatuli oziwika bwino kwambiri ziko lino la Malawi, Hudson Chamasowa komanso akhondiwa amene ndinawo muchipinda muno kuti atifotokozere kuti andakatulo zikuyenda motani. Alikoyamba chigawo choyamba atifotokoza kuti moyo wawo andakatulo kuyenda motani komanso ndakatulo zapindula motani ngati owo alakatuli. Nde panopa tifuna tiziwe kuti zambiri zokhuza ndi phwando lomwe liliko siku lalero pa 8 July 2024. Tiyambe ndi akhondiwa. Anthu akutionera pa ndi chidwi takhala tikulengeza mwina kwa masabata angapo kuti kubwera anthu aluso kwambiri kuno ku Mibawa Multipurpose Hall. Tukamba kuti andakatulo ochuluka kwambiri omwe abwere kutchula mayina ndoti ya tichezera. Siku la lero mwina tiyambe mnakonza mwambo umenewu chifukwa chani komanso kubwera kuno ku Mibawa mwana akupasani space yoti mwina mpezeke mwambo wa lero ndofunika motani komanso mnaukonza chifukwa chotani? Kubwera ndi mwambo umenewu tikhoza kunena kuti mbali ina ndi pressure yochokera kwa anthu chifukwa choti ndikalekale limene tinapanga show limene munanenera kuti tuchamba 2014 ya ndi timakonda kupanga Hudson Chamasowa kupanga mashow ali kufula kupanga mashow ake ineso nthawi imene ndimagwira kumati ndi FM ndimapanganso mashow athu ndi ndimapanga palimodzi ndi mwali na Zombe ndanapeza kuti wamwalira atamwalira mujena akha kuti mkhongono zafa kuti ngasi makhawa wili malimbikisa ndi Hudson ndakhala kambira namwe ndiche ndipanga show mwina kumaliphereka chifukwa kumagole sibe mkhongono zafa kena kuti nazari yayi koma ndi mene pressure kuti patsira anthu chifukwa kwakwera mene basi kodi mashow basi mwasi munatha chicho cha masiku munatha masiku ano zolemba zinakuthera olo tuluse ndakatulo simoneka ngati suna tuluse chifukwa choti waja nazo lo tukalemba ndakatulo ukaonetsa kuchani ku show munatha ndi nazari yayi Hudson sidnati Hudson ndakhala pasi tatakulu tiyeni ndetitani paja kuli anzathu a Mibawa tiyeni kumeneku tikhale pasi tiyabweretsereso ndakatulo ndeti auze alakatuli kuti anthu amatinena kuti ife tinatha ndeti tikawaonetse sitibwera lero mwabwera amva mbiri tipite tikawaonetse tsopano kuti anthu aja sanathe kubwera akuti anthu embekezezo tani ndikaona list ababa nde yes mwina tingo wauza so anthu kunena kuti tikufuna ti apase flavor ya ndakatulo zimene akuzidziwa ndiye tabwera ndi anthu ngati achina Rafael Stima tabwera ndi Joseph Madzedze anthu amene wawa tangubwera nawo ngati acheya Mr. Malawi ndakatulo zimene zinapembera anthu amene anthu akamba anthu akamene wawadziwa komano pakati pa 49 break tasulaso luso lina luso limene tabwera nalonso tili ndi alakatuli achichepere amene akulaka rosma pamwamba kwambiri tili ndi Jamil Bwanani tili ndi Kadankowa Isaac Kadankowa tili ndi Bright Kaduya alakatuli kuti akamati ayima pa stage panja komanda abwe kuti luso limeneli mwana ngati ndeta abweretsa kuti anthu aone kuti akhulupirire zono zoti tabwera tinasowa koma tabwera ndipo tabwera kudzakhala chifukwa amene tikupanga show Blantyre yonchi anthu ambakale kutivutisa kuli Longwe bwanji kunzuzu bwanji ndio ulendo uno ndakonza zokuti tikangochoka kuno tikufuna tipite madera enaso moti ngotera maliza show imene malo mwini tikamba kwambira za show ya kuli Longwe ikazatha imene yo tikambana za kunzuzu tikatero zabwera so ku Blantyre mwina ndi madera ena amene tingakwanitse ncho ngoti tifikire pena pali ponse mbale wangu Kenneth kudakataka tuli osiyanasiyana atchula mayina huko anthu tikuziwa mwana kuti muzazise show mbuyo anthu sangangobwera mwaulere pakhomo zingani chifukwa kuti
tinaso mukuziwa masiku ano amene anthu akupangira mashow anthu amalipira 25,000 50,000 10,000 koma titabwera tinanoti ayi Hudson anthu fe tinasowa anthuwa tisabweteke tikufuna abwere zimene amaona zija chifukwa nthawi imene timapanga show tikumaliza mwina akutha mashow timakhala tikulipira 1,000 mwina 1,500 nawo kuti tauze kuti mulipire 10,000 tinaona ngati atinena kuti ndakatulo zomwezi chifukwa ona koma tinauza kuti iniyo tikupatseni mtengo kuti mudzakwanitse 3,000 kwacha basi pageti basi ndiye kunoko kaya munthu apita ku VIP mudziwa kuno kuli VIP kaya adzakhala ku VIP kaya adzakhala pati koma ndi 3,000 kwacha chonjezera ineyo kuonjezera kungwamema iwo wamene ali kunyumba takonzekani bwerani ifeyo nthawi timayigwira pano pakusiyana mpano hafwani kukwana anthu abwera kale holoku tifuna tiyambe inuyo mukatipeza azikhala zabwino chifukwa tikudikira inuyo ndingotero mwina kumalizira komanso kuthokoza mibawa chifukwa yatigwira dzanja yatipanga support promotion yonse yatipasa holo panonso kutiuza kuti yatitha kucheza kwakumbutsa anthu kuti show ndilero ndeti yamike kwambiri management yonse ya mibawa mukuti tiyeni tikatambalale limodzi anthu azatambalale kumene kuti wedi imene imathandauza kuti amene apita kale muholo chifukwa muholo tapangamo seti akapeza kuti kutsogolo tasiyako space imene yoyo anthu akakhala pasi ndikutambalala mumavera kaya ndiyala zitenje nkukhala pasi nkumavera ndakatulo zichi ndikutambalala kumene timanena kuti mukamavera ndakatulo zija timapanga visualize kumuona munthu tu akhala pasi watambalala kaya ndi pachikumba kumudzi kucha akumvera ndakatulo zija ndiye timaitenga imeneja kuti ibwere kuholo kucha akaona kuti mipando tayisuntha uku tayika space kuti tikufuna azimayi atsikana akalepo salu pano kabwera ndi banja lawo salu akhale pamenepo atambalale azimvera ndakatulo pamene poso mandikumsa kuti show imene ndi aliyense kulibe kuti ana angitawo band iliso kuno angitawo bandi ndinena pano magitala akulira ndithu kuti iwowo zawo zatani zayamba singachoke pano ndi anthu andakatulosa peza kandi kuti mati ma stars madani singachoke opanda ndoti mutira kusako pang'ono kuti anthu akamabwera akamasamba akakumvetsera papa akha kuti zomwe ayembekezere kuno uko mmenya ukandilaini imodzi ukuso yakusimongolia ndekuti odingo yapatibinula ndili ndimwe ndo umodzi chabe koma musayese kupondoka kono umodzi okhala usiku lumala diso limodzi khutu limodzi musayese chilema ndinabadwira kusimongolia abwereza mbiri yazambeka pakati Kenneth kugwira foni yako ndikankulimba mtima musanagwire mwelanitu panado ngati madziba Jackson wa sugar chitilanitu ngati mama mankhala BP mwelanitu ziri kuseri musachedwe pangani machawi nthawi ndiomwe hafwani ndikutikha kuti chichonse chili nchimake zayambika kumbawa multipurpose hall ndikuyamikeni makosana chamaso komanso akhondwa chifukwa cha nthawi ndikhumbira kuti anthu abwera tathokoza kwambiri ifetu mene tatere mundoti kuthamangira kuseri kubasi sakuchedweseni mene ndimene ndamaliza kucheza ndi Kenneth Khondewa komanso Hudson Chamaso amene ali alakatuli nziko mwathu la Malawi muno amene ali oziwika kwambiri anthu oziwa kulemba zinthu zoti zosangalatsa zachisoni komanso zophunzitsa ndi kuti ziwitsanso ndi zonse tikamba kuti kumibawa multipurpose hall lero li pa 8 July 2024 musachedwe iyayi ngati mmadi akuti yayi mwina zimeze tipita nthawi inake nthawi ndi panopa sanene kuti yayi tinachedwa wakuti sitinamuone kuti akupanga perform chifukwa munthu akapanga perform sabweranso ndikuti amene mukufunayo kuti mzamuone ndoti mubwere nthawi yabwino kuti chilichonse mzakhala kuti mwachisatira bwinobwino tikambanso kuti angitawo band ilinso kumene kuti kukanyanga nsambo kuti yayi zonse zikhale mchimake ndiye tikamba kuti pangani support anthu andakatula amenewa chifukwa ndi anthu omwe amatisangalatsa munjira zosiyanasiyana ndiye tikulimbikitsani kuti amene muli mu mzinda wa Blantyre madera ozunguliranso kandi kumulanje kuchita zulu ka kuthyolo kwa Vumbwe mkhoza kufika ndithu tikamba kuti mkamachoka kwa Vumbwe kuthyolo musanafike pa midima roundabout muona chikwangwani cholemba mibawa one stop mibawa studios pamenepo ndikuti mukhauti mwafika kapena kunena kuti pomwe panali spa kapena pomwe pali ekhaya ndikuti mwafika pamenepo kungofunsa kuti kumibawa studios ndikutiko akulozera ndikuti mukhauti muli nawo limodzi pa
pa phwando limeneli la phwando la ndakatulo lomwe lichitikire ku Mibawa multipurpose hall. Akukamba kuti ndi 3000 kwacha yokha kuti muzachitire umboni ndakatulo zonsezi. Tukamba kuti ndi luso lapamwamba kwambiri kuti anthu oti 3000 kwacha